Bara hugsa um Jesus. Hugsa um tað, sum Jesus hevur gjørt fyri teg. Halleluja. Bara takka honum. Tilbiðja hann. Gev honum títt hjarta. Gev honum tín kærleika. Halleluja. Lat teg bara fylla av Heilaga Andanum her, sum tú stendur. Ikki konsentrera teg so nógv um tað, sum er rundan um teg, ella tað, sum endiliga er fyri gongd seg her beint. Tað er ikki vit, sum skulu vera í fokus, sum eru her á scenuni. Gud ynskir at tala til tín. Gud ynskir at fylla teg. Hann veit akkurát, hvat tær tørvar. Hann veit akkurát, hvat tær leingist eftir, hvat tú stríðist við. Lat bara títt hjarta upp fyri honum. Bið til hann, har tú stendur. Kalla á hann, har sum tú stendur. Bið hann koma og nema við teg. Bið hann koma og gera tað í tínum lívi, sum tú, grøða tað í tínum lívi, ella hjálpa tær í tínum lívi, tað sum tú stríðist við, tað sum tú leingist eftir. Kanska tú leingist eftir hesum her, sum Bjørgfinnur var inni á her, við Heilaga Andanum, at vera fyltur við Heilaga Andanum. Bara lat upp fyri honum, har sum tú stendur. Bara bið hann: Kom, Faðir, eg biði teg, at tú vilt fylla meg við Heilaga Andanum. Halleluja. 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 Harri, takk, Harri. Eg prísi tær. Eg prísi tær. Eg prísi tær, Harri. Takk, Jesus, fyri tín kærleika, Harri. Takk fyri, at tú elskar okkum, Harri. Takk fyri, at tú ert her nú, Harri, við Heilaga Andanum, Harri. Við nærveru tíni, Harri. Takk fyri, at vit kunnu kenna teg her, Harri. At tú ert her, at tú virkar ímillum okkum, Harri. Halleluja. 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 Shikiri de beresi diridi. Kuri le beresi kendiridi le mendo. Shuduruduni. Halleluja. Halleluja. Harrin hevur ikki gloymt teg. Harrin hevur ikki gloymt teg. Hetta er eitt orð til onkran bestemtan persón inni her. Gud hevur ikki gloymt teg. Halleluja. Halleluja. Hann hevur hoyrt tínar bønir. Hann hevur hoyrt tínar ákallanir. Og hann kemur at svara tínum bønum eisini. Halleluja. Halleluja, Faðir, bara prísi tær. Bara takki tær, Jesus. Bara takki tær. Bara takki tær. Halleluja. Halleluja. Tað er sum tað, at tú kemur fram fyri Guds trónu. Og tað er nakað, sum forðar tær at uppliva Guds nærveru viðhvørt. Tað er nakað, sum forðar tær viðhvørt at uppliva hansara fylling og hansara gleði, sum hann ynskir, at tú skalt uppliva. Tí tú heldur tað, at tú ert minni verdur ella minni verd enn onnur av hansara børnum. Men sært tú, Gud elskar hvørt eitt einasta av hansara børnum, av sínum børnum, líka nógv, líka høgt. Trúgv hansara kærleika, trúgv tí kærleika, sum Gud hevur til tín. Amen. Trúgv, at hann elskar teg. Lat Guds kærleika seta teg í fríheit. Halleluja. Halleluja. Bíblian sigur í fyrsta Jóhannesar bræv kapittul 4, at vit hava trúð, vit hava lært at kenna, vit hava trúð kærleikanum, sum Gud hevur til okkara, og vit hava lært hann at kenna, Guds kærleika, sigur hann. Vit hava trúð tí kærleikan, sum Gud hevur til okkara, sigur Guds orð. Først er tað so torført at trúgva, at Gud elskar meg. Ja, Gud, so elskar Gud heimin, at hann gav son sín. Tað er so nógv lættari at trúgva tí, at Gud elskar heimin, at Gud gav Jesus fyri heimin, men at Gud elskar meg, er so torført viðhvørt at trúgva. Tí vit eru tey, sum kenna allarbest til okkara egnu feilir og okkara egnu syndir, tey feiltrin, sum vit hava tikið, gjørt. Men Gud elskar teg. Gud elskar teg. Halleluja. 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 Tað var ein, sum segði tað soleiðis, at Gud er tann, sum kennir teg best, og allíkavæl er hann eisini tann, sum elskar teg mest. Amen. Halleluja. Takk, Jesus. Skulu vit fara til orðið eina løtu, til Bíbliuna, og taka eitt orð frá skriftini, so fara vit at síggja, hvat Harrin kemur at gera aftan á tað. Halleluja. Eg helt, tað var so cool, meðan eg sat her. Tað var først neonljós ella okkurt. Tað bleiv alt sort neonfarvað niðri í Bíbliuni hjá mær. Okkurt sum teir sita og gera her aftur. Fyri nøkrum árum síðani, so hoyrdi eg ein vitnisburð. Tað var ein vitnisburð um ein mann, sum, ein maður, sum fortaldi, at hann droymdi. Hann hevði ein dreym, og í dreyminum kemur hann til himmals. Og har møtir hann Jesusi. Og hann sigur, hann fortelur frá sínum dreymi, og at dreymurin var so ómetaliga veruligur. Eg veit ikki, um tit hava nakrantíð erfarið dreymar á ein slíkan hátt, at Bíblian tosar, Job tosar um dreymar og náttarsjónir. Hann tosar um dreymar og náttarsjónir eisini. Eg havi sjálvur upplivað tað onkuntíð viðhvørt, at havt dreymar sum, har eg upplivi andalig ting sum, hetta var so veruligt. Tað var næstan líka veruligt, sum eg var vakin. Og, men hesin maðurin, hann fortelur frá einum dreymi. Hann kemur til himmals, hann møtir Jesusi, og hann snakkar við Jesus. Og so sigur hann við Jesus, at alt hevði verið so gott, hvis tað ikki var fyri hasa her einu syndina, sum eg havi gjørt. Og Jesus sigur við hann: "Hvat fyri synd?" "Jú, Jesus, hin syndin, sum eg gjørdi hina ferð." Jesus sigur: "Tað minnist eg ikki." "Jú, Jesus," sigur hann. So byrjar hann at forklára fyri Jesus: "Jú, Jesus, hin syndin, ta ferðina eg gjørdi tað og tað. Tað hevði verið so gott, alt hevði verið so gott í mínum lívi, hvis tað ikki var fyri hasa syndina, sum eg gjørdi." Jesus sigur: "Hvat er tað fyri synd, tú snakkar um?" "Jú, Jesus," og so byrjar hann at blíva eitt sindur irriteraður, segði hann. "Jú, Jesus, tú minnist hasa syndina her, sum eg gjørdi hina ferð." Og byrjar kanska at útdjúpa hana eitt sindur meir, men so vendir Jesus sær til hann aftur og sigur við mannin: "Nei, eg minnist ikki hasa syndina her." Og so vaknar hann við, og eitt vers kemur til hann, sum, eg minnist ikki, um tað er akkurát hetta her, men tað var eitt vers, sum sigur tað sama í øllum førum. Men hetta versið her frá Esaias kapittul 43 og vers 25, har Gud sigur, at eg eri tann, sum fyri mína skuld striki út misbrot tíni og minnist ikki aftur syndir tínar. So at tá Gud fyrigav tær, tá Gud reinsaði teg við Jesu blóði, so fullkomiliga reinsaði hann teg, fullkomiliga strikaði hann út tínar syndir, so tær eru fullkomiliga vekk fyri hansara ásjón. Og Gud minnist tær ikki meir. Tær eru burtur fyri hansara ásjón. Tær eru ikki longur til at finna fyri hansara trónu, fyri hansara ásjón, ella í hansara minni. Tær eru vekk, tær eru burtur. Amen. Og eg veit ikki ordiliga, hvønn veg hesin boðskapurin her kemur at leiða meg her í dag. Tað eru nøkur ting, sum eg havi skrivað mær niður her í dag. Men vit hava hvítusunnu, og hvítusunnan snýr seg um Heilaga Andan. Tað snýr seg um, at Jesus sendi Heilaga Andan, úthelti Heilaga Andan. Men eitt av teimum tingunum, sum eg, tað sýnist fyri mær, sum at nøkur fólk stríðast við, og tað er hetta her at trúgva hesum her sannleikanum, at Gud veruliga hevur fyrigivið mær, at Gud veruliga hevur reinsað meg frá allari synd, og at Gud kann brúka meg. at Gud kann brúka meg. Nú, tá fólk liva í synd, so verður tað ein forðan fyri at Gud kann brúka tey. Tí tað førir okkum undir fordøming, tá vit liva í synd. Gud fær ikki flótað ígjøgnum okkum, hvis vit eru bundin av onkrari synd. Hann fær ikki á sama máta í øllum førum virkað ígjøgnum okkum, tá vit eru bundin av ávísum syndum. Men sært tú, vit kunnu gott liva eisini eitt lív, eitt rætt kristinlív. Og allíkavæl liva undir einari fordøming, liva undir einari skuldarkenslu, tí vit trúgva ikki tí, sum orðið sigur um okkum, tí vit trúgva ikki tí, at hansara blóð, Jesu blóð, veruliga hevur reinsað meg frá allari synd. Og av tí at vit ikki trúgva tí, so verður tað eisini ein forðing fyri, at Gud eisini kann flóta ígjøgnum meg við sínum anda og við sínum kærleika og við sínum signing út til onnur menniskju. Tí vit blíva so heilt, faktiskt blíva vit so sjálvupptikin av mínum trupulleika, kann man gott siga. Vit blíva so upptikin av hesum trupulleikan, sum vit hava, av at eg trúgvi ikki tí, at eg eri ordiliga reinsaður ella fyrigivin. Og tað nagar okkum, ella tað nagar ein, tað plágar ein, og líka sum vit blíva so upptikin við henda trupulleikan, sum eg havi, at eg havi ikki eitt yvirskot til at tæna øðrum menniskjum. Eg blívi ikki fríur ordiliga til at tæna øðrum menniskjum, fyrr enn eg veruliga síggi tað, innsíggi tað, at eg eri fyrigivin. Gud ynskir, at tú skalt síggja tað, at tú ert reinsaður, at tú ert fyrigivin. Amen. Halleluja. Og hann ynskir at brúka teg, og hann ynskir at gera teg til signing fyri onnur menniskju. Kunnu vit fara til Ápostlasøguna, kapittul 15? Ápostlasøguna, kapittul 15. Eg havi skrivað mær fýra skriftstøð niður her í dag, og tað er, ætli eg mær at forhalda meg til. Sum eg kenni, at Gud hevur mint meg á bara til í kvøld. Ok? Ápostlasøgan kapittul 15, tá er tað Pætur, sum talar til, ella fyri ráðnum, fyri, um siga, leiðsluni ella ráðnum í samkomuni í Jerusalem. Og hann forklárar um tað, sum hendi í Ápostlasøguni kapittul 10. Í Ápostlasøguni kapittul 10, vit skulu koma til tað um eina løtu, men í Ápostlasøguni kapittul 10 fer Pætur, sendur av Gudi, fer hann til húsið hjá Kornelius, har hann prædikar evangeliið fyri Kornelius, sum var ein heidningur, og hann ein rómverskur heryvirmaður, og her uppliva tey hetta her, at Heilagi Andin fellur yvir húsið hjá Korneliusi, og tey blíva frelst, og tey blíva døypt í Heilaga Andanum, fylt við Heilaga Andanum, og tey tala í tungum. Og hetta her er blivið líka sum til eina diskussión, og tey blíva so døypt aftaná eisini. Men Pætur, hann stígur fram her í Ápostlasøguni kapittul 15, og hann byrjar at forklára um hesa hendingina. Og eg, sum, hvis vit líka lesa her frá vers 6, tá stendur her, at ápostlarnir og hinir elstu komu tá saman at samráðast um hetta. Tá ið teir nú høvdu trætt nógv um tað, reistist Pætur og segði við teir: Tit menn, brøður, tit vita, at Gud langt síðani útvaldi meg millum tykkara til at vera tann, við hvørs munni heidningarnir skuldu fáa at hoyra orð evangeliums og koma til trúgv. Gud, sum kennir hjørtuni, gav teimum vitnisburð, tá ið hann gav teimum, líka væl sum okkum, Heilaga Andan. Hann gjørdi ongan mun á okkum og teimum, tá ið hann við trúnni reinsaði hjørtu teirra. Legg merki til hetta her vers 9 her. Mær dámar so ómetaliga væl hetta her níggjunda versið. Tað stendur: Hann gjørdi ongan mun á okkum og teimum, tá hann við trúnni reinsaði hjørtu teirra. Og so heldur hann áfram við at siga: Hví freista tit nú Gud við at leggja ok á háls lærisveinanna, sum hvørki fedrar okkara ella vit hava verið mentir at bera? So sigur hann vers 11: Vit trúgva jú, at vit verða frelstir av náði Harrans Jesusar, vit líka væl sum teir. Men hann sigur altso í vers 9, at hann gjørdi ongan mun á okkum og teimum, tá hann við trúnni reinsaði hjørtu teirra. Fyri nøkrum árum síðani, so keyptu vit eini hús í Kollafirði. Og tað var eini gomul hús. Og tey vóru nøkur ár. Og tað fyrsta, sum vit gjørdu, tá ið vit keyptu hesi húsini, vit fluttu ikki inn í tey beinanvegin. Men tað fyrsta, sum vit gjørdu, tað var at seta tey í stand. Vit gjørdu nøkur ting av nýggjum, sum vit kundu hugsa okkum. Vit broyttu húsini eitt lítið sindur. Vit broyttu onkrar veggir, onkrar veggir, sum vit tóku niður, og sjálvandi alt tapet og sovorðið, tað var, nógv var gamalt, gólv og loft og sovorðið, nógv av tí skiftu vit út. So vit gjørdu nokk so nógv við húsini, áðrenn vit fluttu inn. Og tá vit vóru liðug við alt, ja, tú veit, mála og tapetsera og øll hesi tingini her, so vaskaðu vit húsini. Ja? Áðrenn vit fluttu inn. So vit høvdu eina høvuðsreingering, áðrenn vit fluttu inn. Og so fluttu vit inn, og vit vóru ordiliga glað fyri húsini. Gud, Bíblian sigur her í vers 9, at hann gjørdi ongan mun á okkum teimum, tá ið hann við trúnni reinsaði hjørtu teirra. Og beint áðrenn hevur hann sagt her, at Gud, hann, vers 8, beint áðrenn, tá sigur hann, at Gud, sum kennir hjørtuni, gav teimum vitnisburð, at hann gav teimum líkavæl sum okkum Heilaga Andan. Hvat hendi her, tá ið hesi fólkini komu til trúgv á Jesus Kristus? Hvat hendi, tá ið tey trúðu? Sært tú, Bíblian sigur her, at hann reinsaði teirra hjørtu við trúnni. Amen. Hann gjørdi ongan mun á okkum teimum, tá hann við trúnni reinsaði hjørtu teirra. Og legg merki til, at orðið reinsaði stendur í tátíð. So at Gud gjørdi nakað í tí løtuni, tey komu til trúgv á Jesus, og í tí løtuni, tey móttóku Jesus Kristus sum sín frelsara og Harra. Tá gjørdi Gud eitt verk í teirra hjørtum. Amen. Hann reinsaði teirra hjørtu. Hann reinsaði teirra hjørtu, og so tók hann búgv í teimum. Hann gav teimum Heilaga Andan. Tað er tað fyrsta. Tað er nakað annað, sum hendi eisini, sum vit skulu fara at tosa um. Men hann tók bústað í teimum. Nú, Gud er ein heilagur Gud. Hugsa líka um tað. Gud er ein heilagur Gud. Og sambært Opinberingini, í Opinberingini kapittul 21, næstsíðsta kapittul í Bíbliuni, har stendur tað um himmalin. Og tað stendur faktiskt um himmalin, at síðsta versið, vers 27, at einki óreint skal koma inn í hann, og eingin, sum ger tað, ið viðurstyggiligt er, ella gongur við lygn, bert tey, sum skrivað eru í lívsbók Lambsins. So tað er einki óreint, sum sleppur inn í himmalin. Tað er eingin synd, sum sleppur inn í himmalin. Himmalin er ein heilagur staður. Gud er ein heilagur Gud. Og tað er eingin synd, sum kann vera í hansara nærveru, og sum fær loyvi til at vera hjá honum og búgva hjá honum. Eingin. Einki vanheilagt, skitið, óreint, nøkur synd, einki fær loyvi til at vera. Eingin synd sleppur inn í himmalin. Einki óreint sleppur inn í himmalin. Og allíkavæl, so lesa vit í skriftini, so lesa vit millum annað eisini her í Ápostlasøguni, at Gud tekur bústað í menniskjum. Gud, sum er ein heilagur Gud, tekur bústað í menniskjum. Amen. Og tað, sum eg ynski at fortelja tær, tað er tað, at tá ið tú, á sama máta sum tá ið hesi fólkini komu til trúgv, so tók Gud bústað í tær, tá ið tú komst til trúgv á Jesus. Á sama máta sum hjá hesum fólkum her, so Bíblian sigur, at Gud ger ongan mannamun. Gud ger ikki mun á menniskjum. Heldur ikki, um tað ganga 2000 ár. Gud er ikki broyttur gjøgnum hesi her síðstu 2000 árini. Hann er framvegis tann sami. Halleluja. Hann ger ongan mun á menniskjum. Men hann gjørdi tað sama við teg og meg, tá ið vit komu til trúgv á Jesus. Nevniliga, at hann reinsaði okkum frá allari synd. Og hann reinsaði okkum á ein slíkan hátt, tá ið hann frelsti okkum, at hann reinsaði okkum á ein slíkan hátt, at hann, sum er ein heilagur Gud, og sum eingin synd kann vera hjá, at hann kundi búgva í tær og mær. Hugsa líka um tað. Hann reinsaði teg fullkomiliga frá synd. Hann reinsaði teg frá allari synd. Fyrsta Jóhannesar bræv, kapittul 1, vers 7, tosar um, at Jesu blóð reinsar frá allari synd. Ja, Gud, tað hevði verið so gott, viss ikki bara var fyri hasi einu syndini. Jesu blóð hevur reinsað teg frá allari synd, og tað hevur reinsað teg á ein slíkan hátt, sum eg sigi, at Gud hin heilagi kundi taka bústað í tær. Og lat meg fortelja tær eitt annað eisini. Gud ikki bara kann búgva í tær, Gud dámar at búgva í tær. Hann dámar at búgva í tær. Tað líkar honum. Hann trívist at búgva í tínum hjarta. Amen. Amen. Gud trívist í tínum hjarta. Halleluja. Hann hevur gjørt teg til sín bústað. Og í Ápostlasøguni kapittul 10, hetta er her, sum Pætur hevur tosað um. Líka fara til tað. Skal ikki gera øgiliga nógv burtur úr tí. Men í Ápostlasøguni kapittul 10 lesa vit hetta her, at vers 44, at stendur: "Meðan Pætur enn talaði hesi orð, fall Heilagi Andin á øll, ið orðið hoyrdu. Allir hinir umskornu trúgvandi, sum við Pæturi vóru komnir, vóru ógvuliga bilsnir, at gáva Heilaga Andans var úthelt yvir heidningarnar við, tí teir hoyrdu tey tala í tungum og stórliga prísa Gudi." Sært tú, tað sum hesi fólkini upplivdu, tað var fyri tað allarfyrsta, at tey blivu frelst, og at tey fingu Gud búgvandi í sær, at Heilagi Andin tók bústað í teimum, at tey blivu innsiglað við Heilaga Andanum. Men legg merki til, at orð Guds brúkar, sigur nakað heilt ávíst her. Og aftur, eg kundi farið aftur til, ella tikið aftur í Ápostlasøguni kapittul 15 líka. Tá Pætur tosar í Ápostlasøguni 15, ella Guds orð nevnir hetta her í Ápostlasøguni 15, so sigur hann, at Gud, sum kennir hjørtuni, gav teimum vitnisburð, tá ið hann gav teimum líka væl sum okkum Heilaga Andan. Og tá ið tú so lesur her í kapittul 10, so sigur hann, at allir teir blivu bilsnir, hesir her jødarnir, av at gáva Heilaga Andans var úthelt yvir heidningarnar við. Sært, Bíblian tosar um gávu Heilaga Andans. Gud, sum sigur fyri tað fyrsta, hann tekur bústað í tær, tá tú blívur frelstur. Hann reinsar teg frá allari synd, hann reinsar títt hjarta, hann tekur bústað í tínum hjarta. Men so tosar hann um her gávu Heilaga Andans. Gáva Heilaga Andans er ikki tað sama sum gáva frelsunnar. Tað er bara frelsur. Nú veit eg tað, at tað eru summi, sum slett ikki eru samdir við mær í hasum her, reint teologiskt. Men lat meg forklára tað bara heilt stutt. Sært, Jesus segði um Heilaga Andan, tá hann skuldi koma, at: "Eg skal geva tykkum Heilaga Andan. Eg skal geva tykkum anda sannleikans, sum heimurin ikki kann fáa." Sært tú, heimurin kann ikki móttaka Heilaga Andan. Heimurin kann móttaka Jesus sum sín frelsara og Harra. Og tá ið tað hendir, tá kann heimurin, ella tey menniskjuni, sum koma til trúgv, móttaka Heilaga Andan. So spyrt tú: "Ja, men móttaka fólk ikki Heilaga Andan, tá tey móttaka Jesus?" Jú, tey gera tað í ein mun, ella í ein forstand, við at tá ið menniskjur móttaka Jesus, so tekur Gud búgv í teimum, Heilagi Andin tekur búgv í teimum, og menniskjur blíva innsiglaðir við Heilaga Andanum. Men sært, Bíblian tosar um eina aðra hending eisini, og tað er at blíva fyltur við Heilaga Andanum. Bíblian tosar um eitt lyfti, sum Gud hevur givið sínum fólki, sum er úthelling Heilaga Andans, fylling Heilaga Andans, dópur Heilaga Andans, ella hvat vit kunnu kalla tað. Bíblian kallar tað fyri gáva Heilaga Andans. Amen. Og tann gávan er til ein og hvønn av okkum, sum er eitt Guds barn. Hon er til hvønn og ein av okkum. Halleluja. Og hon er til hvønn og ein, sum er her í dag eisini, sum hevur móttikið Jesus. Og eg skal ikki brúka nógva tíð upp á akkurát her, men legg merki til, at tey fingu gávu Heilaga Andans, Og so stendur, at tey talaðu í tungum og stórliga prísaðu Gudi. Tungutalan er ein gáva, sum Gud ynskir at geva tær. Heilagi Andin og tungutalan er nakað, sum Gud ynskir at geva tær. Amen. Halleluja. So, síðst, tá vit enda her beint, so vit fara at bjóða fram, so ert tú vælkomin at koma fram, og vit kunnu biðja fyri tær, at tú skal verða fyltur við Heilaga Andanum. Amen. At tú kanst móttaka hesa gávu Heilaga Andans, sum er til tín eisini. Og takk og lov, Jesus, og hon er av náði, á sama hátt sum frelsan. Tað er ikki tað, at tú skalt arbeiða teg fyri hana á ein ella annan máta. Tað er ikki tað, at tú skalt gera teg fortjentan til hesa gávuna á ein ella annan máta. Hon er av náði eins og frelsan. Takk, Jesus. Lat okkum fara til seinna Pætursbræv, kapittul 1. Seinna, nei, umskylda. Ikki, lat okkum fara til Jóhannes evangelium. Líka Jóhannes evangelium, kapittul 7. Her sigur Jesus hetta her, vers 37. Her sigur hann: Hin síðsta, hin stóra dagin í høgtíðini stóð Jesus og rópti: Um nakar tystir, komi hann til mín og drekki. Tann, ið trýr á meg, úr lívi hansara skulu, sum skriftin hevur sagt, renna streymar av livandi vatni. Hetta segði hann um andan, ið tey skuldu fáa, sum trúðu hann. Tí Heilagi Andin var ikki enn, av tí at Jesus var ikki enn vorðin dýrmætur. So Jesus stendur her, hin síðsta, hin stóra dagin í høgtíðini, og hann stendur og rópar: Um nakar tystir, hann komi til mín. Og sært tú, Jesus tosar um nakað, sum tey trúgvandi skuldu fáa, eftir at hann var deyður og risin upp. Og hann sigur: Tann, ið trýr á meg. Sært tú, hetta her er til ein og hvønn, sum trýr, eitt og hvørt Guds barn. So sigur hann, at úr lívi hansara, og hetta her orðið lívi, tað er úr dýpinum her, úr tí innara, úr búkinum, úr, vit kundu sagt, úr hjartanum, ella úr hjartadýpinum, skulu renna streymar av livandi vatni. Og Bíblian sigur her, hetta segði hann um andan, sum tey skuldu fáa, tí Heilagi Andin var ikki enn. Við øðrum orðum, tað sum Jesus tosar her um, tað er um streymar av livandi vatni, streymar av Heilaga Andanum, sum skuldu renna, sum skuldu fløða í okkara lívi. Nú, vit lesa eina søgu um, tað var um tveir menn, sum komu til England fyri nógvum árum síðani. Og teir komu ein ella annan stað frá fjareystri. Og minnist ikki akkurát, hvat land tað var. Men hetta var langt síðani, og hetta var, tú veit, tað var um ta tíðina akkurát, tá man, ella tá man byrjaði at fáa vatn lagt inn í húsini. Og teir sóu hetta her, at teir sóu henda kranan inni í húsinum hjá nøkrum fólkum, og líka sum tá man skrúvaði kranan frá, so kom vatn ígjøgnum henda kranan. Teir vóru so hugtiknir av hesum krananum, at teir ynsktu at taka henda kranan við sær aftur til heimlandið. Men líka sum, tað var ikki kranin í sær sjálvum bara, sum framleiddi hetta vatnið, men tað var altso, at tað var altso ein kelda til hetta vatnið, og tað var so rør og tað heila, sum var lagt inn til hetta vatnið, og so kundi man skrúva frá har beint. Men bara tað at taka henda kranan við, sært tú, tað var ikki tað, sum var lykilin til tað. Jesus tosar her um, at hann hevur lagt inn í okkum, sum eru trúgvandi, eina keldu. Vit hava fingið innlagt vatn í okkara innara menniskju. Amen. Livandi vatn. Vit behøva ikki at fara at drekka av heimsins brunnum, av heimsins vatni. Vit hava fingið lagt inn livandi vatn, hansara vatn. Vatn, sum ger tað, at vit ikki tysta aftur. Men hetta er ikki bara tað, sum stillar okkara innara menniskja, sum ikki bara stillar tann tostan, sum vit høvdu í okkara innara menniskja, men hetta er eisini, hann tosar her um vatn, livandi vatn, sum rennur, sum streymar út úr okkara innara menniskja til onnur. Tað skal sum streymar út úr tykkara innara menniskja, úr lívi tykkara. Amen. Hetta er ikki bara nakað, sum hann hevði ætlað skal vælsigna meg sjálvan, men sum skal vælsigna onnur eisini. So er tað stutta at langa, sum eg royni at fortelja tær her beint, tað er, at Gud hevur, hann hevur frelst teg, men hann hevur eisini kallað teg til at vera til signing fyri onnur menniskju. At tað skulu renna streymar av livandi vatni úr tínum innara menniskja út til onnur. Amen. Við signingum, við gávum, við mildleika, við hjálp á ymiskar mátar, við tínum vitnisburði. Amen. Við grøðing, við kunnskaparorðum og so framvegis. At hesir streymarnir kunnu renna út til onnur fólk. Lat okkum so fara til seinna Timoteusarbræv, til blaðsíða 255, við hesari týðingini her. Takk, Jesus. Halleluja. So Gud hevur, hugsa bara líka trý ting, sum Gud hevur gjørt við teg. Hann hevur, tað kemur til títt hjarta. Nummar eitt, Gud hevur reinsað títt hjarta frá allari synd. Nær gjørdi hann tað? Tá tú komst til trúgv. Við trúnni reinsaði hann hjørtu okkara. Nummar eitt, sum eg sigi, hann hevur reinsað títt hjarta frá allari synd. Nummar tvey, hann hevur tikið bústað í tínum hjarta eisini. Amen. Hann tikið búgv í tínum hjarta. Og í triðja lagi, so ynskir hann eisini, at streymar av livandi vatni skulu flóta í gjøgnum teg, úr tínum hjarta og út til onnur menniskju. Amen. Og í seinna Timoteusarbrævi, kapittul 2, her er serliga eitt vers, sum eg ynski líka at taka fram her í dag eisini. Tá stendur vers 20, vers 20 og 21, men stendur: "Men í stórum húsi eru íløt, ikki bert av gulli og silvuri, men eisini av træ og leiri. Og summi eru til æru, og summi til vanæru." Onkur týðing sigur, at tað stendur til æru og vanæru, hvat merkir tað? Onkur týðing sigur, at onkur ella summi íløt eru til fínt brúk, meðan onnur íløt eru til vanligt brúk. So tað kann kanska forklára hatta versið eitt lítið sindur betur. Men so stendur í vers 21: "Heldur tí onkur seg reinan frá hesum", tað vil siga reinan frá heiminum, ella reinan frá tí sum, frá heiminum, sum kann dálka okkum. Og hann vísir, ella tosar kanska heilt spesifikt, kanska um tað frá her vers 16 og 17, um tað at, um hvussu vit tosa við okkara munni. Hann tosar um halda seg burtur frá tí vanheilaga tóma tosi. "Men heldur tí onkur seg reinan frá hesum, skal hann vera ílat til æru, halgað húsbóndanum til nyttu, til reiðar til alt gott verk." Sært tú, Gud ynskir at brúka teg. Hann hevur frelst teg, hann hevur reinsað teg frá allari synd. Men hann ynskir, at tú skalt vera hetta her ílatið, sum er reint, sum kann vera til signing fyri onnur fólk. Hann ynskir, at tú skalt vera eitt ílat í hansara húsi, sum er til nyttu og til reiðar til hann at brúka. Amen. Amen. Hoyrdi um eina konu nú kortsíðani, sum fortaldi jú hetta her, at hon hevði átt eitt sort øgiliga fínt stell. Eg fylgi ikki so øgiliga væl við sovorðnum merkjum og sovorðnum, hvussu alt tað eitur, líka mikið. Men hon átti eitt so øgiliga fínt sort stell, men hon hevði havt tað standandi í skápinum hjá sær í nógv, nógv ár, og tað var so fínt, tí tað var so fínt, tá, og hon vildi ikki brúka tað. Men so hugsaði hon við sær sjálvum, ella, ja, hon hugsaði við sær sjálvari, at, veitst tú hvat, hetta her er eingin meining í hesum her. Hetta fína stellið hjá mær skal bara standa inni í skápinum her beint til onga nyttu. Og eg tori ikki at brúka tað, tí tað er so øgiliga fínt. So hon gjørdi av, nei, nú taki eg tað út, og eg fari at brúka hetta her stellið her beint. Sært tú, Bíblian tosar um her í einari myndatalu, at vit eru sum íløt í Guds húsi, ella fyri Gudi, fyri húsbóndanum. Men sært tú, Gud hevur ikki ætlað nakran av okkum bara at vera til pynt. Kann eg fáa eitt amen? Amen. Gud hevur ikki ætlað nakran av okkum bara at vera til pynt. Gud hevur ætlað okkum, at vit øll skulu vera, sum hann sigur her, til nyttu og til reiðar. Amen. Til nyttu. Og eitt stell tallerkar og koppar, sum bara standa inni í einum skápi til pynt, tað er ikki til nyttu. Gud hevur skapt teg at vera til nyttu. Og tað er her, sum tað liggur eisini ein gleði í hjá okkum, at kunna tæna Gudi, at vera til nyttu. Amen. Snakkaði við eina konu nú kortsíðani, sum, ja, eina eldri konu, sum virkuliga, ella hon stríddist kanska ikki við tað, men hon hugsaði um hetta her. Hon var blivin gomul. At havi eg gjørt nóg mikið fyri Gud? Og tá veit eg, at hon hevur gjørt nógv fyri Gud. Men sært tú, Gud hevur skapt okkum til at vera til signing og til at vera til nyttu í hansara ríki, og tað er ein signing í tí fyri okkum eisini. Amen. Og so sigur hann, til reiðar til alt gott verk. Vit eru halgaði. Bíblian sigur her, halga húsbóndan til nyttu. Tað at orðið, at vit eru halgað, tað merkir, at vit eru sett til síðis til eitt ávíst endamál. Onkuntíð so, tá vit heima hjá okkum, tá vit hygga okkum, so gera vit okkum popcorn og gera dip og sovorðið. Og vit brúka til cirka, ja, tað er eitt ávíst ílat, sum vit øgiliga ofta brúka til popcorn, og tað er eitt ávíst ílat, sum vit øgiliga ofta brúka til dip eisini. Fyri at taka eina heilt vanliga mynd. Hann tosar um íløt her, ja. Vit brúka onkuntíð okkurt annað ílat til dip eisini, men tað er sum regul ávíst ílat, sum vit brúka til dip. Tað er halgað til tað. Tað er sett til síðis til dip. Skilja tit? Tú ert settur til síðis til nakað. Tú ert halgað ella halgaður til nakað. Til eitt ávíst endamál í Guds ríki. Til at Gud kann brúka teg. Og eitt annað í hesum eisini. Hann sigur her, eg skal fara enda nú skjótt, men hann sigur her, at heldur tí onkur seg reinan frá hesum, so skal hann vera eitt ílat til æru, sum er halgað húsbónda til nyttu. Tað at halda, tað at vera reinur, ger tað, tað at vit eru rein, ger tað, at Gud kann brúka okkum. So, nú, hetta orðið her, hann tosar ikki endiliga um frelsu. So at Gud reinsaði okkum, tá vit komu til trúgv, tá vit tóku ímóti Jesu, og Jesu blóð reinsaði okkum. Men hann tosar her um at halda seg reinan frá heiminum, frá tí, sum vit kunnu dálka okkum av heiminum. Og tá vit gera tað, tá vit liva eitt halgað lív saman við Gudi, tá kunnu vit vera eitt ílat, sum Gud kann brúka. So ert tú, eg veit ikki við tær, men tá eg fái gestir, tá seti eg reinar tallerkar fyri mínum gestum. Eg haldi, at tey flestu gera tað. Eg fari ikki og seti nakrar skitnar tallerkar. Gud hevur tað á akkurát sama máta. Gud ynskir eisini at borðreiða við reinum íløtum. Vit eru íløtini. Dávid sigur í Sálma 23, hann sigur: "Tú borðreiðir fyri mær", sigur hann um Gud. Gud ynskir at borðreiða fyri menniskjum og vælsigna menniskjur, gera væl ímóti teimum, hjálpa teimum, grøða tey og so víðari. Men hann ger tað eisini ígjøgnum okkum. Vit eru hasin tallerkurin her, ella hasin koppurin her, ella hatta ílatið her, sum hann serverar, sum hann vælsignar onnur við. Við mati, við livandi vatni, sum rennur út úr okkara innara menniskja. Amen. So nummar eitt, hann hevur reinsað teg frá allari synd. Nummar tvey, hann býr í tær. Og nummar trý, hann ynskir at flóta ígjøgnum teg. Virka ígjøgnum teg. At tú kanst vera eitt ílat, sum kann bera hansara signing út til heimin. Skulu vit fara at reisa okkum upp? Halleluja. Hendan her konan, sum eg snakkaði um, sum eg snakkaði við ein dagin, og sum líkasum hugsaði um hetta her: Havi eg gjørt nokk fyri Harran? Hon Og fortaldi mær, at so allíkavæl, so hoyrdi hon knappliga ein dagin ein vitnisburð í útvarpinum. Og ein vitnisburð um ein mann, sum var blivin frelstur fyri nógvum árum síðani. Og hesin maðurin fortaldi, vitnaði, at tað var júst henda konan, sum hevði leitt hann til møtið, og sum hevði gjørt tað, at hann var blivin frelstur. Og hon visti slett ikki av tí, men hon hoyrdi tað bara nógv, nógv ár aftaná í útvarpinum. Og hon visti slett ikki av, at hon hevði gjørt tað. Eg sigi, nei, tað er nemliga soleiðis. Tað er akkurát soleiðis, tað ofta er hjá okkum, sum eru Guds børn. Vit bara gera tað. Tí tað er nakað, sum býr í okkum. Tað er í okkum, tað flýtur út úr okkara lívi. Vit koma forbí hjá onkrum, vit hjálpa viðkomandi. Amen. Á ymiskar mátar. Hví? Tí vit líkjast okkara Faðir í himlinum. Hann sleppur at virka ígjøgnum okkum. Men sært tú, vit behøvast ikki endiliga at fara og annonsera tað. Vit behøvast ikki at rópa so øgiliga nógv upp um tað altíð. Ja. Tí vit hugsa ikki um at tað er, "Á, nú mugu líka sum øll fáa at vita tað, nú má eg líka sum fáa æru fyri hetta her." Nei, tað er bara ein partur av okkara lívi, at hjálpa øðrum, at vælsigna onnur, at fortelja onkrum um Jesus. Tí vit eru børn hjá okkara Faðir í himli, og vit líkjast okkara babba í himlinum. Jesus tosar í Matteus kapittul 25, tá tosar hann um kongin, sum skal koma aftur, og hann sigur at: "Komið og móttakið ríkið, arvið ríkið, sum hevur verið tykkum til reiðar frá tí áðrenn heimur var grundaður." Og hann sigur: "Tí tit tóku ímóti mær, tá eg var fremmandur. Tit góvu mær at eta, tá eg var svangur. Tit klæddu meg, tá eg var nakin. Tit vitjaðu meg í fangahúsi," og so víðari. "Tá eg var sjúkur, so vitjaðu tit meg." Og hann sigur: "Tá skulu hinir rættvísu spyrja: Nær sóu vit teg svangan? Nær sóu vit teg naknan?" Og so víðari. Hann sigur: "Tað, sum tit hava gjørt ein av minstu brøðrum mínum, hava tit gjørt móti mær." Men tað, sum eg kom at hugsa um, og tað, sum eg so fortaldi hesari konuni eisini, tað er tað, at hesi her, sum eru trúgvandi, hini rættvísu, sum eru vit eisini, tey koma at spyrja Jesus: "Nær gjørdu vit hetta her?" Sært tú, tey vistu tað ikki, at tey høvdu gjørt tað. Eg hugdi eftir einum fótbóltsdysti ein dagin, ja, fyri ikki so langari tíð síðani. So meðan standi eg her og hyggi, og hetta her var altso ikki ein av teimum, so, professional fótbóltsdystunum, sum hjá Árna, hann situr í rætturin. Eg spæli triðju deild. Ja, eg kann ikki siga, at eg spæli í triðju deild. Eg siti á beinkinum í triðju deild. Eg eri farin til at vera vatnberari í triðju deild. Tað er so alt nakað. Men so hugdi eg eftir einum fótbóltsdysti hjá triðju deild. Hetta er altso hjá EB Streymi, so tað var Margoy. Og har vóru, ja, har vóru tvey fólk, hugdu eftir fótbóltsdystinum. Tað var eg, og so ein onnur, konan hjá dómaranum. Veðrið var nakað so heilt ótrúliga ringt. Tað øsregnaði, tú veit. Ordiliga ringt, tú veit, altso, og kalt og tað heila, tú veit. Tað var ordiliga óinteressant veður. Men eg helt, nei, nú fari eg hyggja eftir hesum her monnunum, tú veit, og kenni teir væl. Og so stóð eg her undir hasum hálvtakinum her og hugdi, og meðan standi eg her og hyggi, so síggi eg bara tað, at her stendur ein onnur kona, ein ung kvinna, og eg visti tað, at hon var altso kona til tann, sum dømdi dystin. Men eg kendi hana ikki. Men aftan á eina løtu, so kemur hon yvir til mín, og so sigur hon við meg: "Ólavur, takk fyri hasi møtini her fyri nøkrum árum síðani." Og hvat? Jú, nøkur møtir, sum tú og nøkur onnur høvdu í Hvalvík, Streymnesi. Og nú tosi eg altso um, ja, 25 til 30 ár síðani. Hon sigur: "Eg var ein smágenta tá eg kom á møti." Hon sigur: "Tað broytti mítt lív." Sært tú, tað er so nógv, sum vit kanska gera, sum vit kanska slett ikki hugsa um endiliga so ræðuliga nógv, tí vit bara gera tað, tí vit eru okkara børn av okkara Faðir í himlinum. Tí tað flýtur ígjøgnum okkum, tí Heilagi Andin sleppur at virka ígjøgnum okkum við síni signing, við síni náði. Amen. Gud ynskir at brúka teg. Gud ynskir at brúka hvønn einstakan av okkum til at vera reiðskap, til at vera eitt amboð, til at vera eitt ílat fyri hansara nærveru og fyri Heilaga Andan, so hann kann virka ígjøgnum teg. Amen. Ynskir nakar tað her í ein, at Gud skal virka ígjøgnum teg? Amen. At Gud skal brúka teg. Skulu vit kanska bara líka øll lata eyguni aftur, so fari eg at biðja eina bøn. Biðja bara eina felags bøn akkurát viðvíkjandi hesum. Bara biðja fyri øllum, sum eru her í dag. Faðir í himli, í Jesu navni, so koma vit til tín, og vit takka tær fyri at, Faðir, at tú hevur frelst okkum. Vit takka tær fyri tína náði, Faðir. Vit trúgva, Faðir, sum Pætur sigur her, at vit eisini eru frelst av náði Harrans Jesusar, Faðir. Vit líka væl sum tey, sum vit lesa um her. Vit trúgva, Faðir, at vit eru frelst av tíni náði, Faðir. Vit trúgva, at tú, Faðir, tá ið vit móttóku Jesus við trúnni, at tú, Faðir, tá reinsaði okkara hjørtu frá allari synd. Vit trúgva, at tú tók bústað í okkum, Faðir. Himmalski Faðir, vit bara koma til tín nú her í dag. Og vit halga okkum. Vit yvirgeva okkum, Faðir, av nýggjum. Vit ynskja bara at siga aftur, Faðir, at mítt lív tilhoyrir tær. Okkara lív tilhoyrir tær. Okkara hjørtu tilhoyra tær, Faðir. Og vit ynskja bara at vera fylt av tær, fylt av Heilaga Andanum, fylt av tíni náði, av tíni nærveru, Faðir. Og vit ynskja, Faðir, at tú bara skal kunna fáa loyvi til at flóta ígjøgnum okkum, Faðir, út til heimin, Faðir. Halleluja. Við tínum orði, við vitnisburði um Jesus, við grøðing, við kunnskaparorðum, við hjálp, við signing, við gleði, við gávum, við bara at vitja, við at taka ímóti fólkum. Pápi í himli, takk fyri, at tú vilt brúka okkum. Takk fyri, Faðir, at tú vilt brúka ein og hvønn av okkum, Faðir, sum ynskir tað. Takk, Faðir, vit prísa tær. Vit prísa tær. Halleluja. Amen. Skulu vit fara at fáa kanska sangarar upp aftur, kanska taka onkran sang, okkurt kór her til síðst. Halleluja. Fingið nakað burturúr í dag? Okkurt? Amen. Guds orð er gott. Yes, ok. Ja, eg skal noyða tykkum til at siga ja. Ja. Takk, Jesus. Vit fara at taka ein sang nú. Meðan vit syngja, viss tú ynskir forbøn, so eg bjóði tær at koma fram. Og vit kunnu biðja fyri tær. Amen. Og til trý ting, sum eg serliga ynski at biðja fyri, tá tað kemur, sum er generelt, tá tað kemur til, tá vit bjóða fram. Nummar eitt, tað er frelsa. Viss tú ert her í dag, og tú, antin tú veitst ikki, um tú ert frelstur, ella tú veitst við vissu, at tú ert ikki frelstur, so kom fram. Viss tú ynskir at móttaka Jesus, ella fáa vissu um tað, at um frelsuna, at eiga Jesus í tínum hjarta, so kom fram. Vit kunnu práta saman, vit kunnu biðja saman. Gud ynskir eisini at geva tær eina vissu um tað at tilhoyra Jesus, at tú tilhoyrir honum. Nummar tvey, tað er, viss tú ert sjúkur ella plágast við onkrum í tínum likami, so er Jesus framvegis tann sami, hann er framvegis tann, sum grøðir í dag, og tú kanst blíva grøddur her í dag. Og kanska er okkurt kunnskaparorð eisini, sum fer at koma, men tú kanst altíð koma, um tú ert sjúkur, ella tú ert plágaður av onkrum, onkra pínu, ella okkurt, so altíð koma, og vit kunnu í trúgv leggja hendurnar á teg og forvænta grøðing. Og í triðja lagi, nummar trý, sum eg ynski at bjóða fram fyri her í kvøld, tað er, viss tú ynskir at blíva fyltur ella fylt við Heilaga Andanum, og móttaka hesa gávu Heilaga Andans, sum eg havi nevnt her í kvøld, og fáa tungutaluna, sum er til øll trúgvandi. Amen. Óansæð hvat fyri samkomu tú kemur frá, óansæð hvat fyri bakgrund tú kemur frá, so er gáva Heilaga Andans til øll trúgvandi, tungutalan til øll trúgvandi. Amen. So Gud vælsigni teg, og tú ert vælkomin fram, og tú ert vælkomin eisini bara at standa og njóta Guds nærveru og tilbiðja Harran. Takk fyri.